1989 азы горӕт Цхинвалы ӕрбацӕуӕны сӕриуы цы фӕсивӕд ӕрлӕууыдысты кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕйӕ, уыцы бынат цӕргӕбонтӕм дӕр бацыд нӕ адӕмы историмӕ. Ацы бынат ӕнустӕм баззад хъайтардзинадимӕ баст. Абон та йӕм ӕрӕмбырд сты нӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ. Цыртыл дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, республикӕйы раздӕры президент Тыбылты Леонид, стӕй ма бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ведомствӕтӕ ӕмӕ структурӕты кусджытӕ. Иу дзырдӕй, абон нӕ адӕм радон хатт равдыстой, нӕ хъайтартӕ махӕй рох кӕй не сты. Адӕмӕй бирӕтӕ не мбӕхстой сӕ цӕстысыгтӕ дӕр. Кӕд дойы ныртыккӕгӕм ноябры 89 азы ацы ран лӕгмӕрдтӕ не рцыд, уӕддӕр нӕ адӕмы хӕдбардзинады сӕрыл уым цы хъайтартӕ лӕуд, уыдонӕй бирӕтӕ абон нӕ фарсмӕ нал сты. Абоны бон махӕн у хъайтардзинады мӕ лӕгдзинады бон, банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Ӕвшы лӕппуты фӕстӕ стӕй ӕгас Ирыстон сыстадис ӕмӕ йӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕдта ӕмӕ абон стӕм хӕдбар, сӕрибар паддзахад. Нӕ цард аразӕм ирон адӕмы куыд фӕнды, афтӕ. Мӕ нын ис сомбон. Мӕн стыр ныфсимӕ ис рӕсугъд сомбон. Мӕ хӕусы рӕсугъд сомбон райдыдта 30 азы размӕ мӕ ныхасы кодта нӕ хасы бынатӕй. Уыцы бон мах фӕуӕлахиз стӕм. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ махӕй зыдтам, фидар, хотыхджын кӕй стӕм ӕмӕ знагы ныхмӕ алхатт кӕй фӕлӕуджыстӕм, афтӕ куыд лӕууыдысты махӕн нӕ рагфыдӕлтӕ. Фӕнды мӕ Ирыстонӕн зӕгъон размӕ цыд. Адӕм сӕ кӕрӕдзи уарзой. Адӕм сӕ кӕрӕдзи уарзой, ӕмӕ алчидӕр йӕ бынаты йӕ хъуыддаг хорз кӕй аразӕд. Уымӕн ӕмӕ мах ацы лӕппуты раз стӕм хӕсджын. Чи зоны, уыцы Джиуӕргуыбайы уазал бон Гуырдзыстоны неформалты ныхмӕ куы нӕ ӕрлӕууыдаиккой нӕ сагсур фӕсивӕд, нӕ адӕмы ахӕм ныфсхаст ӕмӕ лӕгдзинады къахдзӕф куы нӕ равдыстаиккой, знагӕн куы нӕ бамбарын кодтаиккой, чи ӕмӕ цавӕр у ирон туг ӕмӕ хъару, уӕд абон кӕм уаиккам ӕмӕ нын нӕ зӕххӕй чи хынджылӕг кӕнид. Бирӕ фыдӕбӕттӕ нын бавзарын кодтой нӕ фыдбойнаг хуссайраг сыхӕгтӕ, фӕлӕ быхсӕм ӕмӕ цӕнгӕтау лӕууыдыстӕм сӕ ныхмӕ. 2010 азы знаг сӕрсӕттӕн цӕф фӕцис ӕмӕ райстам хӕдбардзинад. Ӕмбисонд афтӕ у, йӕ истори цы адӕм рох кӕны, уыдонӕн фидӕн дӕр нӕй. Мах хъуамӕ зонӕм ӕмӕ аргъ кӕнӕм абоны боны хуызӕн бонтӕн. Зонӕм нӕ зынгхуыст ӕмӕ сӕрӕгас хъайтарты нӕмттӕ ӕмӕ сын дзурӕм бузныг. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».